Ya, istiqomah itu satu rumpun kata dengan mustaqim ya. Jadi as-sirat al-mustaqim. Nek bahasa Indonesia kan siratal mustaqim. Itu beda siratal mustaqim dengan as-siratul mustaqim beda. Nek siratal mustaqim itu mudah nilai. Jadi misalnya jilbabe mbak iki itu siratal mustaqim. Kupluke mas iki. Tapi kalau as-sirat al-mustaqim kupluk sing ireng, kupluk sing abang, jilbab sing ireng, jilbab sing hijau gitu ya. Jadi kedua-duanya ada alnya. Kalau yang kita pakai di bahasa Indonesia kan alnya cuman mustaqim tok, sirotol mustaqim. Itu artinya berbeda, tapi serapopo ku istilah kok, istilah budaya akhirnya. Bukan makna Quran lagi tapi istilah budaya, dan itu enggak apa-apa. Istiqomah itu pelakunya siapa? Jadi misalnya as-sirotol mustaqim itu ada yang mengatakan jalan yang lurus mau ya, terus kita benahi arah yang lurus. Atau ada penerjemahan gini, jalannya orang-orang yang selalu menegakkan kebenaran. Itu siratal mustaqim, as-sirat al-mustaqim. Jalannya orang-orang yang menegakkan kebenaran. Jalannya adalah, caranya adalah istiqomah. Istiqomah itu pokoknya gue madep mantep mata kaji ngelakoni kuwi tenanan gitu ya. Nah sekarang kan pertanyaanmu tadi terus piye ben istiqomah? Ya kalau tanya ke saya itu enggak ada jawabannya, ya istiqomah. Piye ben aja kaya aja keset. Ben piye supaya ora stroke piye? Ojo stroke. Ya toh? Cedak ta kuwi? Aku iki kebelet nguyuh kok takon. Piye ya kebelet nguyuh? Ya nguyuh. Repot. Gitu loh. Jadi kita itu kadang-kadang menyulit-nyulitkan keadaan yang sebenarnya mudah gitu ya. Supaya enggak stroke itu Anda mengerjakan segala sesuatu yang memungkinkan tidak stroke misalnya gitu. Anda misalnya supaya istiqomah, ya begitu ada gejala tidak istiqomah Anda lawan. Sebab subjeknya Anda, subjeknya itu al-mustaqim. Sing ngelakoni pelaku niki al-mustaqim, penggaweane istiqomah. Begitu al-mustaqimnya mengetahui atau merasakan ada yang tidak ajek pada dirimu, segera kamu bangkit lagi kan. Cuman itu toh. Ya mengkuwi, itu makanya perjuangan terus menerus. Makanya aku muruhi kue nandur terus, nyirami terus kan itu. Terus sampai akan kiamat pun kita akan terus menegakkan apa yang harus kita tegakkan kan gitu. Kira-kira jawabannya mengono kuwi. Harus piye carane? Karena aku sing kon ngeteki nek kowe kudu ngadeg dhewe dan kudu ngadeg dhewe, kudu upaya dhewe, kudu iguh dhewe. Nek cara hukumen Pak. Kalau bahasa Jogja ubet apa? Bahasa Jawa Timur ubet. Iguh itu ikhtiar, tandang. Ayo tandang terus. Begitu kowe keset gluntung gledak ngono kae mencolot. Nah, aku mencolot. Saya nanti sampai rumah itu jam berapapun, dari manapun saya sampai rumah mesti aku ceklek nguripke komputer utawa nek biyen mesin tik gitu ya, langsung ngetik aku. Temen gaple tak main gaple tak ladeni nganti jam 3 jam 4 tak ladeni bar kuwi keturun aku ngetik. Saya tidak mau malas. Malas itu dosa menurut saya, untuk saya tidak bilang dosa menurut syariat Islam ora. Kalau saya malas, kalau saya tidak, berarti saya tidak menggunakan secara maksimal rahmat Allah kepada saya, betul Pak ya? Maka saya menyebut malas itu dosa. Tapi saya tidak bilang bahwa itu dosa untuk semua manusia, enggak. Itu untuk saya sendiri, malas itu dosa. Tadi aku ora tahu keset, aku sregep banget. Meskipun aku wis tua kaya ngene iki, aku tetap sregep sampai sekarang. Takonono bocah sing bendina ngancani aku ning Kati Piro. Saya tidur selalu hampir pagi. Dan saya setiap kali masuk langsung ceklek, aku mesti ngetik. Soalnya isane ngetik kuwi. Isane mengono kuwi, dadi aku dodolan ya ora, duwe toko ya ora, duwe warung soto ya ora kuwi mau. Ning aku sregep. Dadi kowe bismillahirrahmanirrahim mencolot ngono. Misalnya tangi wegah, turu wegah tangi, nek aku ya mencolot. Nek kowe mikir-mikir meneh tambah turu meneh kowe. Rasa jangan termangu-mangu dengan keadaan itu, langsung mencolot, radikal mencolot. Nah aku mencolot kan, saya sering dimarahi oleh Mbak Novia karena saya kalau tidur begitu bangun itu saya mencolot, tentu itu tidak boleh. Kata dia harus duduk dulu, tarik nafas dulu supaya badannya secara metabolisme siap dulu, baru berdiri, baru jalan, wudhu dan seterusnya. Aku lah ora,
Begitu kok jemok dirijiku set aku langsung mencolot kok. Langsung ngene iki aku. Kaya ono maling kayak gitu. Jadi saya langsung standby. Meskipun itu enggak saya, tapi lama-lama juga terlatih badan saya gitu. Aku ora masalah dengan itu semua. Aku loro tapi aku tidak mendapat akibat dari loroku gitu ya. Jadi aku seharusnya capek, tapi aku ora capek, aku ora kesel. Aku terus tak lakoni kabeh nganti nanti detik-detik sebelum saya diambil oleh Allah, saya akan tetap sregep, saya akan tetap terus istiqomah, saya akan terus melakukan apa yang harus saya lakukan. Saya tetap datang ke tempat di mana-mana aku mencintai mereka. Aku tetap tidak akan berhenti dari itu semua. Meskipun aku dibully di internet, meskipun aku dinista di medsos, aku ora masalah, aku ora peduli. Pokoknya aku ngelakoni apa sing wajib tak lakoni. Itu namanya sifat malaikat. Malaikat itu pekerjaannya yaf'alu ma yu'marun, dia hanya mengerjakan yang diperintahkan. Selain yang diperintahkan, malaikat tidak mengerjakan apa-apa. Kalau kita kan punya kebebasan, tidak harus makan yang gini mangan gitu. Tidak harus ngopo-ngopo gini ngopo-ngopo. Jadi manusia itu memang lebih enak hidupnya daripada malaikat. Mulane tak dongake kuwi tetep dadi menungso ya. Ora dadi malaikat modar kuwi engko. Iya. Tak dongake tetep menungso. Makanya sekarang mumpung kowe dadi menungso, uri-urin kamanungsanmu, cetha. Makanya pembangunan kabupaten dan Indonesia itu pendidikan, sekolah, universitas itu nomor 1 bangun manusia. Ada enggak universitas membangun manusia? Ada enggak? Fakultas apapun membangun manusia. Yang ada adalah membangun cek ben dadi insinyur, ben dadi dokter, ben dadi ekonom, ben dadi pengusaha, ben dadi macam-macam kuwi. Ana ora ben dadi menungso? Mongko saiki saya akeh ora menungso iki, apa saya langka? Nek ndelok kelakuane apa? Wedhus. Ya. Mulane nabi-nabi biyen kon nang wedhus karo Gusti Allah mergo jebule pancen umat ki akeh wedhuse ngono kuwi. Kira-kira ngono kuwi ya. Jadi pokoknya intinya teman-teman, Kebumen nomor 1 tempat orang kerja keras, tempat orang amal soleh. Karena dia punya sifat bumi. Bumi ki ditanduri apa wae cukul kita. Ditanduri apa wae. Saya doakan juga bahwa Anda akan suatu hari aku duwe istilah anyar. Kowe dadi banyu swarga. Jiwamu itu jiwa surga, mentalmu mental surga, perilakumu perilaku surga. Maksudnya ngene loh. Nek ana racun dilebokke banyu swarga, dinetralisir. Menjadi bukan racun lagi, betul enggak? Ana tai mambu kalau lebokke banyu swarga dadi wangi. Nah, tak jaluk uripmu iki ngono kuwi. Kowe entuk apa wae, menerima apa saja, ditimpa apa saja, kamu mengolahnya menjadi manfaat. Kamu mengolahnya menjadi sesuatu yang baik, gitu ya. Kamu difitnah orang, olah supaya keluarnya dari dirimu itu berkah. Orang yang memfitnah saya tidak akan saya fitnah. Saya akan junjung dia, saya akan ayomi dia, akan bela dia, saya akan doakan baik kepada dia. Karena saya ingin menjadi air surga. Tapi di surga orang mungkin ono WC, ono jumbleng, aduh angel-angel mlebu swarga jebul ning kono ketemu jumbleng piye? Ora to? Mulane kowe ning kono kok ora nguyuh barang, ora ngising barang. Menurut aku ya, apa aku tau ning kono durung? Nek ning sesuk dibuktekke bareng-bareng yo. Sesuk ning kono ki nguyuh apa ora? Karena seluruh makanan di surga dan minuman di surga itu tidak mengandung residu, tidak ada kotorannya, dan semua mendaur ulang menjadi nutrisi yang baik semua. Itulah surga, bedanya dengan bumi. Mulai Nabi Adam biyen apa sebab dhek ning bumi mergo dhek bar mangan buah kuldi. Buah kuldi itu adalah buah yang tumbuhnya di bumi terus disimpan untuk percontohan di surga. Terus Nabi Adam digoda oleh iblis supaya makan buah kuldi. Nek kowe mangan buah kuldi kowe mesti kudu ngising bar kuwi. Karena dia mengandung residu, mengandung kotoran. Nek kowe mangan bebuan di surga yang lain tidak orang kepengen nguyuh, orang pengen ngising. Itu pendapatku ngono kuwi. Perkara bener apa orang kok sok-sok bukteke bareng-bareng. Nek kowe golek kitabe ora ono kitabe. Quran ya ora ngomong, kitab kuning ya ora ono kuwi. Wis kuwi omonganku dhewe, sumbere aku dhewe. Nek ora percaya ayo sok-sok bareng-bareng ya sok-sok ayo bareng-bareng matur nang Allah karo nang Kanjeng Nabi karo nang malaikat-malaikat terus mboten niku wau ngono ya. Ngono ya. Aja nusu ning donya kene iki mung ora ono sumbere mung aku tok kuwi. Nah terus Nabi Adam mangan buah kuldi terus kudu ngising to.
Terus dia matur, ya Allah ini kok peteng saya gerunjel ini ada apa? Terus Allah mengatakan, kuwi jenenge kudu ngising Dam. Terus Adam langsung mergo kudu ngising otomatis diandodok. Loh, kowe aja berfirman, aja dising kene-kene. Terus pripun? Kowe kudu ning bumi nek arep ngising karena bumi ki ning gone tai. Swarga ki ning gone nutrisi gitu kan. Akhirnya Nabi Adam disuruh turun ke bumi dalam keadaan kudu ngising. Aja nesu ya. Nah, ora percaya sok konfirmasi dhewe, cek and recheck kepada Nabi Adam. Mbah Adam niku terus cakno ngeten. Ngerti wae cah kae ngono Pak. Ngerti wae cah kae. Lah pancen kita pakai akal kok. Masa kita ke surga ning kono wis umum dawa 200 jajar ngono lho. Agek ngopo? Ado-ado ning surga ning kono kok ming padha wae. Ning surga ya ora ana pilkada, pilbub, pilpres ora ana diskotik, ora ana sing ana selawatan ya ora. Selawatan kan kita memuja-muja, memuji-muji dan bermesraan dengan Rasulullah gitu ya. Nek lagu Campursari ya angel ning kono. Meskipun boleh aja kita pakai untuk selawatan gitu ya. Oke teman sekalian ya, iki aku ngomong ngono iki ben kowe iki ora kaget omonganku jan medeni ngono kuwi. Ora ana dasare. Kuwi aku Pak Bung teko cangkemku mlebu mbus sapa sing ngekeki saka kene ngono lho, metu saka cangkemku kuwi. Dan itu jangan ditanya, loh sumbernya kok tidak? Sumbernya saka aku, saka Gusti Allah no sapa meneh. Saiki kowe kudu ngoyo sing ngandani sapa Mas? Kowe kudu ngoyo krasa ora? Sing ngandani kok kowe kudu ngoyo sapa? Piye penjelasane? Kowe kudu ngising Pak Bupati ketika pidato tahu ora kudu ngising ngono. Mesti krasa to Pak, nek arep ngising, nek arep ngoyo ya to. Nah, yang ngasih tahu sampean mau kencing itu siapa? Gimana cara Allah ngasih tahu? Allah menciptakan sunnah, Allah menciptakan algoritma, Allah menciptakan susunan peristiwa, Allah menciptakan sebab akibat. Itu namanya sunnatullah. Nah, Allah sudah memasang saraf-saraf, otot-otot, mekanisme badan sedemikian rupa. Nek kowe arep nguyoki krasa mergo ada kerja dari urat-urat kita gitu ya. Ada mekanisme sehingga kamu merasa, terus kamu otakmu dikasih tahu oleh urat-uratmu tadi bahwa kamu ingin kencing gitu kan, sehingga ketika kamu pidato orang juru kepuyuh, jadi kamu terus ke kamar mandi gitu. Jadi Anda kencing itu ada yang ngasih tahu dan itu sunatullah namanya ya. Nah itu semua jelas gitu ya. Itu semua jelas. Jadi jangan dipikir Allah itu bukan al-khabir, jangan pikir Allah itu tidak mengabarkan. Allah mengabarimu tiap hari. Kue tangi jam piro Mas? Kue turu jam piro mau pingin? Rasa tangi ini turune. Mbak, kue turu jam piro mau pingin? 11 menit ke berapa? Detik ke berapa? Ada yang tahu? Detik ketika kamu pindah dari bangun ke tidur ada yang tahu? Ya kan orang ngerti tak kue. Jadi rasa bagus sih sebagai manusia milenial kue turumu jam piro orang ngerti ya kue. Gitu loh. Jadi kita itu masya Allah alhamdulillahirobbilalamin, kita menjadi orang muslim, kita menjadi orang Kebumen, menjadi orang Jatuh, kita bersyukur luar biasa karena kita bisa punya detail kesadaran tentang hidup kita. Dan mudah-mudahan mulai malam hari ini orang Kebumen itu terbuka kesadarannya, terbuka hikmah-hikmah di dalam jiwanya, dan oleh Allah dibukakan pintu-pintu untuk mengetahui segala yang kemarin Anda tidak tahu. Muga-muga engko Bali ngerti saiki kowe ngerti. Sing wingi kurang saiki iso tambah gitu ya. Itu selalu doa saya untuk Anda semua, karena untuk apa menumpuk saalun-alun ini nek ora tambah engko. Kudu tambah berkah, kudu tambah kesadarannya, kudu tambah hikmah dan situ gitu ya. Oke, teman-teman sekalian, oke.